Кеше гана жан деген кыздар бүгүн башка бирөөгө жан деп жүр. Кыздын 40 жаны бар деген осы чыгар. Эндеше каршы алыңыздар, эрекше жандар, Unite Show резиденттери бүгүн кыздын көңүлүн табат. Мына резиденттерге кошумет соп коюңуздар, Unite майдарында. Ал Unite айдарынын бүгүнкү жылдызды конагы каратеден Казакстан, Азия жана алем чемпиону. Тиктокер, модель, 2 мәрте қатарынан қоңыр белбеу иегері Алида Нұржанова, қошеметтеріңізбен. Отыра қойыңыз. Естіңдер ғой, каратеден әлем чемпионы. Карате деген не ол? Қазір көрсетеді. Каратарист қой, короче. Каратарист деген не ма? Баратарист сияқты. Иә. Алида, көңіл күй қой, бәрі жақсы ма? Қош келдіңіз. Рахмет. Бәрі күшті, рахмет. Үлкен. Мен бірінші өзім есім таныстырып кетейін өзімді. Біз бәрін білеміз, сенің есімің Алида. Менің есімім Алида, бірақ сіздер үшін жаным бола беремін. Болды. Болды. Бірден ба? Бірден осылай ма? База жоқ. Жалпы Unite майдарын білесіз ғой? Әрине білем. Білесіз, көрдім. Аха. Қазір жігіттер сізге жылы сөз, комплименттер, бір ыстық лебіздерін білдіреді. Сіздің мақсатыңыз осылардың ішінен өзіңізге ұнағанын үздігін таңдау. Келістік қой? Қазір. Алида қазір секіріп, теуіп, ондай жоқ. Я, соң бірден келісіп алайықшы, соң айтып қойшы, братан, мен қыздан таяқ жеп қалып қалады деп бұл жерде. Жай ғана кет десең кетеді өздері. Кет деп болды, басамыз. Бит, я, бит кетпеді ғой. Жоқ, жігіттер, мен бір сөзім бар еді. Мен бұл жерге жай ғана келген жоқпын. Көріп тұрғандарыңызда мен қара киініп келдім. Араларыңызда осы қара көйлекті аққа айналдыратындарыңыз бар ма? Міне, міне, міне. Мен как раз ақ краска алып келдім ғой жаңа. Олай болса, Unite Айдары, Алида Нұржанова бүгін қонақта. Қошеметтеріңіз. Бастаймыз. Элдар. Алида. Мен, короче, қыз сындырудан черный поездпын ғой. Десің, ешкім жапалы құрмай ма? Мойындамайсыңдар ма? Сен аяқпен жақсы тебесің. Налар құлақтан тебеді. Сондықтан да алданып қалма. Ұнады ма деді? Шынымен құлағыңнан тебейін ба былай қазір? Күшті болды. Қалсын. Болды ма? Қалсын ба? Элдар қалды. Жалғастырайық. Есет. Каратеден қоңыр белбеу тақтың, бұйырса қара белбеу тағасың, қашан белбеу тағасың, біздің үйге келіп ақ орамал тақпайсың ба басыңа? Считается, ребята, да? Считается. Болды ма? Қалсын. Жақсы, ес ағам қалды. Нұрсұлтан. Алида ханым. Алида ханым, естіп қалдым мына жерде. Случайно естіп қалдым да, көйлегімді ақ қылсам деген қылу сіздердің қолдарыңыз. Оның ақ қылудың қажеті жоқ. Өзі мына сіздің жүзіңіздің ақтығынан көрінбейді да оның қаралығы. Мынау экономить етіп жіберді. Жақсы, жақсы. Ұнады ма? Күшті. Күшті ма? Күшті. Нұрсұлтан қалды. Азамат. Алида, маған сенсеңіз, сізді әлемдегі ең бақытты екінші адам қылам. А біріншісі кім? Енді сіз мен қасымда болсаңыз, әлемдегі бақытты адам мен болмайын ба? Шықып-шықып алып тұрсаң жерде. О деген әріп алып қойсын. Алида, осы енді азаматтың тірлігі жалпы. Айтады да бірдеңе. Мен негізі мен жақта мынандай істейтін едім ғой. Сейчас шықпай алды ма? Ұнамады. Соны білдім да. Кешірім сұраймын. Азамат ұнамай қалды, бірінші рет қалай болды екен? Азеке, ренжіме, жол болсын. Ертең тренировкаға келесің ғой. Келемін, келемін, бұйырса, бұйырса. Сонымен қошеметтеріңізбен жалғастырайық әрмен қарай. Нұрбол. Алида, бұл әлемде біреулер үшін жай ғана адам шығарсың, ал мен үшін бір өзің әлемсің. Қалай, достар? Күшті подкаст болды ма? Не дейсің? Маған ұнамады. А, саған ұнамады? Ұнаған жоқ, кешірім сұраймын.
саған подкат мамады. Рахмет, Нұрбол шығарсаңшы қошаметпен. Қатты өкінді, байқадым ба? Жалғастырайық, Елжан. Алида, мынаның бәрі саған десең. Олай ішіп кету бар деді. Алида, сіз каратист екенсіз. Менің каратэдан хабарым жоқ. Бірақ мені тюбтай берсеңіз болады десең. Грушасы болуға дайынсың ғой, ә? Жоқ, десең. Жоқ, маған груша болатын балалар керек, кешірім сұраймын. Груша болатын балдар. Боламын деп тұр ғой. Сол грушамын ғой мен. Болмаймын дедіңіз ғой сіз. Жоқ, боламын. Груша боламын, апельсин не, натақтарды бәрі боламын. Қалай? Жақсы ма? Онда қалсын. Онда қалсын. Груша болып қалып қоясыз ғой. Қалсын. Бексұлтан. Апачи сізден нежданчик подкаттар күтемін енді. Егер менің санамды TikTok деп алатын болсақ, онда сіз менің санамның регінан тек қана алға Қазақстан дейсіз. Мынау нежданчик. Алға Қазақстан дегенді күтпедік. Мүлдем нежданчик болды. Бек суға бетпедім. Регінасын ғой санамның. Түсіндім, түсіндім. Енді. Қандай ғой? Апачиға қатты шанс бергім келіп тұр. Нежданчик кетіп қалсашы. Бексұлтан қалды. Жалғастырайық, Елдар. Алида. Сенде екі қоңыр пойыз бар. Тағы бір қоңыр пойыз алып, үш қоңыр деген өлді айтпай тұрса десем. Болмады. Са. Рахмет, Елдарға қошеметтеріңіз. Арменға жалғастырайық. Несақам. Мына овацияны ақтамаймын мен. Алида. Жоқ, мен оны ұмытпаймын. Отчик, как свое имя запомнил. Алида дейін ғой. Чемпионатна. Алида, TikTok түсіресің. Иә? Қашанғы өзің түсіресің, әндерге семейный аккаунт деп екеуміз бірге түсірейік та. Жақсы ғой. Есет қалды. Жалғастырайық әрмен қарай. Нұрсұлтан. Алида, егер де сен маған сенсең, сен менің өмірімдегі сенсейім боласың. Комбо ұржырын. Жақсы, мұнан прям қатты. Ой, еді, күшті ма? Күшті. Нұрсұлтан қатты ұнаватсың сен. Күшті, креатив, күшті. Өте креативті. Нұрсұлтанға қошемет соғып қойыңыздар. Осы қошеметті жалғастырып, Елжанға соғып, Елжанның комплиментін тыңдайық. Алида, сізге ұзақ қарап тұрайыншы. Неге десеңіз, көзім жұмған кезде де сіз көрініп тұрсаңыз екен. Мен жерді соғады, мен жерді соғады. Не істейміз, достар? Қалдырамыз ба? Шанс береміз ба? Нарын бәрі менікі. Жоқ, ертеңге қалдырайық деп отыр, ертеңге. Жақсы, бір шанс берейікші. Бір мүмкіндік берді, Алида, бір мүмкіндік берді. Бердім. Иә, қалды Елжан. Бексұлтан. Егер екеуміздің махаббатымызды TikTok деп алатын болсақ, мен сенің донатормын, ал сен менің модераторымсың. Ва! Бексұлтан TikTok жағынан, Нұрсұлтан карате жағынан екеуің әйтеуір. Донатор деген күшті болды, сенсей деген. Өтті! Бексұлтан қалды. Есаға? Неге сені көрген бойда басыма дәл тептің, хатя сен аяғыңды көтерген жоқсың? Басыңыздан теуіп жүр ма? Бастан, бір қарағанда үлтіп жат дейді ол. Жай, көз қарасыңның өзі. Чөте өтпет маған. Намады ма? Намады ма? Наған жоқ. Есаға, рахмет! Сонымен жартылай финал, қошемет резиденттерге. Ал бастайық, Елжан! Алида, жауқар деңізші? Жауқар. Енеңін атын айтпашы еш. Шитайыца, шитайыца. Әдемі, әдемі. Елеге, иза болды. Қаттыр жердің бар ма? Деп кетіп қалсаң. Ержанға қошеметтеріңіз. Жалғастырайық. Нұрсұлтан.
Алида, егер сені бұзық, бұзақы жігіттер мазалап атса, тиісіп жатса, мен әрқашанда жетіп келем. Неге? Енді түк қажетің керек болып тұр ашық. Айтып кетпеу керек пе себебі, Альцаған егер? Мен өзім төбелесіп тұрмын ғой. Біткеннен кейін келем, е? Бірге қашуға ма? Жоқ, қашпаймын мен. До конца ғой. Сен үшін, Алида. Жақсы, жақсы, до конца, до конца болса қалсыншы. Нұрсұлтан қалды, өйтіп-бүйтіп, әйтеуір қалды. Ілініп салдым ба? Бексұлтан. Мен енді каратес емес, бірақ сен мен үшін дансың. Дансың? Ооо! Дансың. Что шарит в этой теме, поймет. Күшті, күшті, қалсын, қалсын. Шпансың, дансың деген бұра, мәдер серпіл. Алида, білетін сөздер айтсаңдар, өтесіңдер? Бұл бара өлді, де Елжанға қошемет соғып қояқ, ешкен, қолдап, қолдап қояқ. Алида, егер де мен бір елдің президенті болсам, сол қаланың астанасына аты Алида олатын еді. Бәм! Жо, кішкене, жүктердің подкатарына қарағанда кішкене. Машарлау болып қолдың. Бумай атыр. Данға қарағанда ма? Иә. Қарашы. Елжанға қошемет, рахмет, Елжан. Сонымен, финал, Нұрсұлтан. Алида, бау бар ғой, Алматыда бау. Аха. Ол сол негізі сенің атыңда екен білесің ба? Жоқ. Большой Алиданың отаны. Татауы сүйтіп жіберетін дей ма не? Өзім бір прикол есіме түсіп кетті, өтті. Күшті. Басқа приколға күлді. А, болды, болды, болды. Нұрсұлтанға қошеметтер. Есіне түсіп кетті екен. Сонымен, Бексұлтан. Осы олигархтар шетелге барып демалатын болса, мен саған қарап демаламын. Вау! Достарды күшті подкат болды. Алида, бетекші қазір Нұрсұлтан, Бексұлтан екеуі жақын тұрса, өзіңнің енді таңдауыңды жасасаң. Большой Алинаның отаны, және де саған қарап демалатын жігіт. Апа, сіз маған, я сенсей деген подкат жасаған? Или дан деген? Я дей салды ғой. Дан деген мынау, сенсей деген Нұрсұлтан. Дан деген жаман естіледі білесің ғой, а? Негізі бір подкат істейінші, біреу. Сен істегің келіп тұр ма? Жоқ, олар маған. А, олар саған. Давайте, жігіттер. Тағы да бір-бір мүмкіндіктен, жігіттер. Мен таказ. Нұрсұлтан бірінші болып сұлып тұр, кішке қиындауы болады. Жоқ, қиын емес. Мына негізі әлемнің брендтері бар ғой. Негізі әлемнің брендтерін полный өзгертетін болдық, яғни Алидас деп өзгертетін болдық. Сіздің құрметіңізге. Осы. Полный бренд деп біреуін ғана мысалға келтірген. Ұнады ғой ең басы. Күшті. Енді Бексұлтанның кезегі. Давайте. Былай ғой. Сен витамин сияқтысың. Блогерлардың аузына түспейсің. Мынау не деген әңгімеле болды қайда түсінбей жатырмын шынымды айтсам қалай қыламыз енді ал Алидас нақты шешім иә витамин есет есет деп ой кетіп қалған есет шықса Нұрсұлтан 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 ұнай майдардың бүгінгі жеңімпазы қошеметтеріңізбен керемет керемет краска әкеңдерші бүгінгі ұнай майдардың жұлдызды қонағы Алида ханымға қошемет бар ма Алида! Рахмет! Сізден 5 мың теңге, 805. Азамат, әрине қалжындап жатыр. Азамат, бүгінгі жұлдызды қонағымызды қатты-қатты қошеметпен шығарып тұрсақшы, кәнекей. Алида Нұржанова! Рахмет! Рахмет!